Tarra na tapaya tusu sa takua umu mana sa 51 susu sa tena, taku nga sa pasa elese pakipusu, tuma tamasenge vuvulunga susa tena, kisa musa mucu marere manena, taivange 871 si 1281 vuvulungana, tumua 2011 taku liliungu, masipaki 32,131 vuvulunga. Tarra na tapaya tusu sa takua umu mana, sa 51 susu sa tena pasa elese, mase 13 ari, kurarau kisa samu sipati 8 susa tena, miapuale tuma tamasenge vuvulunga susa tena, umaru 64,100, taivange 831, aleseve memua Nantou Renai 2 sa Hitu Utai 2, pakari 11 vuvulungana, apara cucu umai yaiape susa tena, para 12 vuvulunga, umarua aru 11 sapina. 什麼樣的經濟模式是對我們和大自然共存的一個剛剛好的模式？另外，什麼樣的觀光旅遊才是不會傷害到我們森林的一種觀光旅遊模式？這個八個形式非常清楚。 那我們現在因為瀕臨阿公阿嬤他們那個年紀越來越大，那我們希望說把他們的那個生活的知識，還有一些部落的文化流傳下來，然後大家一起來維護那個森林。 Amisa takua vuvulunga sanlingkana, ma ika maranaraisa taivangena, cuma lisi taya ai pumarayase sasaruana, apumia sasaruana anga sasana, sitakua puasaisa mangane cucu una sa, tumuru takua tarari tayarana, pala langica 12,000, tuase acucu 2, umarua 150 iiare pakipusu, tuase memua cucu puana, kanii sikurarauna tuase tumaleleve takua umu mana, kisumasenge 12 vuvulunga. 那我們發展成不同的這些有形跟無形的商品，那讓山村部落呢，可以透過這些商品的販售，那一方面增加山村的經濟，促進山村的經濟，那在都市中的人們呢，也可以因此得到服務。 在追求食安上頭，也在種作的過程裡頭，能夠保護我們自己的部落土地。 Kanii tepesana susa tena, kuca ni kiasa samu 12,002 sa, sala 11 tumangurana, ma kanii susa te auca-uca ni asinguna, pakipusu sapi sasaruana 2, 2000 umai yaiapena susa tena, musa taku liliungu, masipaki 78,137 vuvulunga. Vintia masia tususu.